Permisi Bapak, saya Muhammad Ariel. Di sini saya bertugas dari jam 7 sampai jam 12 pagi hari ini, Kak. Iya. Sebelumnya dengan Bapak siapa? Saya yang Bapak beri. Dengan Bapak Tri. Bapak Tri, alamatnya di mana? Saya dari Menes, Pak. Oh, Menes. Pandeglang ya, Pak? Iya, betul. Baik, di sini saya akan melakukan wawancara sekalian tindakan kepada Bapak ya. Sebelumnya keluhan apa yang dirasakan Bapak sekarang? Keluhan saya itu ada tenggorokan saya itu terasa kering, terus di sini ada kayak semacam banjir yang keluar gitu. Jadi sakit gitu. Oh, sakit itu Pak? Iya. Kalau batuk gitu ya? Iya, betul. Baik Pak, pekerjaan Bapak sekarang apa ya? Kebetulan saya di pabrik ya, dari dulu gitu, jadi mungkin pantas saja ya Pak, Iya. pabrik industri ya Pak? iya betul. Keseharian Bapak? Nah, keseharian saya kalau di rumah itu paling ke pabrik bikin padi, ya bapak-bapak pada umumnya Pak. Terus Bapak pernah alergi obat tidak? Kebetulan kalau alergi obat saya bukan alergi obat kan, jadi sedang